Project Khulisanani is a non-profit organization eyafana nguzamxolo khete nobuhlali buzana. One day, umntana osuka eMzomhle High School wafika phayana uthenga amagwinya, and they realized how school uniform salomntana wesikolo was inadequate. How wayekrazikele ijezi, ekrazikele nazimpahla zakhe iuniform ezo, and they realized mabathatha inxaxheba yomthengela school uniform. After that incident, uzamxolo waye want approach esithi buhlali, what can we do in order to fundraise, for abantwana besikolo sikwazi bathengele iuniform. Ndathi ndincedisa umama ukuthengisa amagwinya kuzothenga abantwana baseMzomhle. Umntana waseMzomhle othile wathi gqi ekrwazikelwe ijezi, ibonakala iconnection yejezi kwa at that time ndathetha nomama qha ndabe ndimbizele eceleni nomntana kuba uhlala apha efethu, wabe endichazela uba yena umntana uhlala emagadleni. Ndathi ndicela ushiye igama lakho okanye xa uphinda ubuye uphuma isikolo uzubuyele apha sikwazi uthetha nawo. Then into sayenzayo nomama sazama lo mizamo sizamayo sakwazi umthengela ezo ijezi negrey yesikolo sakwazi ukucoverisha apho sikwazi ukucoverisha khona. The reason why there is such a huge rate or a high rate of dropout apha in Mdantsane, it is because of abantwana don't feel adequate when they get to school. Umntana kaziva elingana nabanye abantwana. So that is when we decided to uthatha inxaxheba and communicate nabanye abantu youth within the community. Hey, wena. Into ezenzayo zininzi kuKhulisanani. Sine sport and recreation, iKhulisanani street festival, iKhulisanani boot camp, iKhulisanani fadlan. Sinqwase nokwenza physical education kulonyaka. So eqaleni ke saba ne back to school campaign lesithetha ngayo. It's an annual event that we have. Sine event esiplanayo ngoSeptember esithi ngubuyambo cultural celebration. Ubuyambo cultural celebration is whereby ngokusenza nge-24 kaSeptember, whereby we give local entrepreneurs an opportunity to showcase their talents. So be it ba uyi-artist okanye you're a poet okanye umntu bakhona abantu abenza beadwork, siyababiza as an entrepreneur to be able to showcase and sell izinto zabo. Into sinqwasileke kulonyaka nje bese sisenze izinto kwi-community yethu, sinqwasa ungena ezikolweni. Sesizawungena ezikolweni sakwenza physical education. Ezikolweni kuthitshwa yellow but akabikho practical abantwana. Enye projects yethu esinazo is community outreach. Community outreach, that is whereby we've adopted 3 households within the community yalapha. Njengoba sizadoptile izinto, what we do is apha phakathi enyakeni we do random drop-offs zempahla, sidonate impahla, sidonate blankets, sidonate groceries, and we also paint some of the houses ukuba zineed ukupeyintwa. After 3 years iKhulisanani eMdantsane kabe kuthethwe enye into ngayo iyabe imzamelo umtshintsho eMdantsane. Ndithi xa ndibeka i-10 years iyabe uMdantsane ephucuke gqithi akwazi ukukhompyutha nezikolo zasetawuni. In 5 years time ayizobe indimi zamxolo sitting at this place being conducted in the interview, but kuzoba kukho omnye umntana that is worthy and also capable of being where we are.